Benissimo! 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 Basta, basta! Maria! Vengo anch'io Maria! Nadia! Voglio ballare pure io! Per io! Dai dai balliamo tutte! Vai a prenderla! Un'aquilone, gridare senza una ragione Correre forte come pazzi Ma piedi giù di sopra i sassi Vivere adesso e non domani Vederti i cuori sopra Vedere la pioggia tante mani Senza tempo e senza domani Senza tempo e senza domani Sì! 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 Sì!